Hello at welcome back to my channel. So for this video, I will be teaching you how to play Kapa-it by Nikki Apolinar on your ukulele. So first, grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So ano tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So first chord is F major 7 dito. Okay. Next ay C. So gagawin ito twice, then after nyan ay balik sa F major 7, A minor 7, then G. Okay, so yun ang intro. So sa verse, F major 7, C, same lang ng intro, twice, then F major 7, A minor 7, okay, then balik sa F major 7, C, F major 7, A minor 7, then G. Then for the strumming pattern, pwede lang ganito ang gamitin nyo. Down, down, up, down, up, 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 down. Ay ang chorus. So sa chorus ay A minor 7, G, C, then A minor 7, G, F major 7. So gagawin ito 3 times, then G, then balik sa A minor 7, G, C, A minor 7, G, F major 7, then G.
bridge. So sa bridge ay A minor 7, G, F major 7, C, G. So gagawin yan twice, then F major 7, C, then G. So yun ang kantang Kapa-it by Nikki Apolinar. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.